Om Kusama Suama Mahadéwa. Sarwa papa idang karma ngaraning sira sembah ulun kayu. Hadiya. Pangapsamaning ulun rijang sira paduka Betari Anom. Mangalaning sembah, mangalaning sembah lawan sira Sang Hyang Aji Saraswati. Pakulun Sang Hyang Saraswati Ati. Padang kepan sira Sang Hyang Guru Rika. Luir kadi Sang Hyang Surya Sejati. Iya, temulah mangalikanang tatwa carita. Ulun Darma kanti ngaran Kayuman. Pamangalikanang tatwa carita. Apa? Wari lampah sira Sang Hyang Kawiswara Murti. Om Sang Hyang Saraswati mrika maring tungtung mrika. Sang Hyang Daksa Agung maring Siwa Dwara. Sang Hyang Surya maring Netra Kiwa, Sang Hyang Candra maring Netra Tengah. Pangadeg sira Sang Hyang Aji Guru maring sanging lata. Hyang Hyang ing tejaning dumadi maring uluwang. Ayo. Ori pajang kepanira Sang Hyang Asta Dasa Mega kang telah sasti. Apan tansah ri pajenengan sira riwus Hyang Hyang ing Bahula Duta Hamandung kawisayan sira mangaran. Niscaya lingga katekaning nircaya. Muwastu sida paripurna wateking liak desti gering marana marikanang jagat. Riwus tut mula lampah sira parananaking prasama. Wirata sungsang atmutas maluan sira Sang Hyang Siwa Ganda. Wai mangke. Mula namung ngelikanang kadua carita ri mangaran Déwi Canting Kuning. Sawaksana nemitu. Cai kéné ka jalan guminé jani, Dong. Unduk apa ané satuang lanang besik oké sing ngerti. Boleh. Yén kraosang manusané mlajin agama, lebihan jani manusané nyatuang agama. Iya, jani anak nyatuang agama kéto lah. Bener, itu saja. Menawi sanget pikirin anak. Kéwala di liu nyatu agama parilaksana sing nyak manut pitutur. Oleh jani sapa kén parilaksana? Oh. Kéwala jani madan jaman Kali Yuga. Manut kadi lingging sastra, gumi kepah dadi papat. Papat potongan? Kerta Yuga. Kerta Yuga? Treta Yuga. Treta Yuga? Dwapara Yuga. Dwapara Yuga? Lawaning Kali Yuga. Isi Kali Yuga? Ya jani, coba Kali Yuga, Bang Kawang. Oh, gitu. Itu. Di jaman Kali Yuga, konyang anak nyatuang beneh kéwala sing ada uga parilaksana beneh. Konyang anak nyatuang beneh kéwala laksanané tuang beneh. Itu. Wala jani tolih yén tolih angaliang saé dijojo. Ané aliang saé cai panginget, cai merdah. Kéngkénang. Oh, di TV-TV, di surat kabar, di media sosial, ngliunang Dharma Wacana. Ngliunang Dharma Wacana. Ngliun, kéwala maling itu. Ngliunang pembunuhan, ngliunang penipuan. Dharma Wacana sesai, memaling sesai gitu. Memprihatinkan, my God. Oh my God, bungut. Yén alihang jani dadi tih lanang lan pada tureksa. Ané mawinang pada tureksa to. Lan wikas laksana ragané melahan gumanti sida nawika. Dingeh orta. Kéngkénang. Dini koné di jagat. Ada berita, ada satua. Unduk satua itu apa? Ada merana. Duk inguni. Duh, Dyah Ratna Mangali kawangsulan. Metu kelodang ila walunata. Dot kematian kuwuh kang gumi Kediri. Gara-gara cinta ditolak. Itu. Sudang totonan lantas. Ulun atau murid sisian walunata. Agan Guru Ratu Sungsang, kok ngasorang masih kawinan bakat Kediri. Terus sing idaman. Sing idaman. Jani mirip Bang Buin, pejalan itu mawali, mawali. Tolih, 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 berdah, tolih. Tolih, apa nih, Bang? Mekuus, anginné mekuus, Bang, mekuus. Mekuus lan rokin-rokin. Apa yang mirip? Mirip né, Ci